jing Jrai đe pơhna ta dŏ anih dŏ čang rơmang. Lĕ dŏ rơngot hning, lĕ dŏ lŏm ta hăng tơlơi dŏ brŏk ƀuah, kơ yua kơ tơpul kơ met wa ayŏng adơi, ană plơi pla ta, yua dah ka ƀuh thâo hmâo tơlơi pơmĭn sa jơlan, rơbat sa glông ôh. Yua anŭn tơlơi anai hmâo lu ayŏng adơi ta, mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam, lĕ wơ̆t ƀing anih pơ čar Mi dih mơ̆n, tơlơi wă rơwe, kơ tơlơi hiăp, tơlơi pơkơtuai lĕ kơ abih bang bruă ta hmâo đuaĭ čar arăng. Lĕ tơdang đa đuaĭ Campuchia, đa đuaĭ Thái Lan, đa lu anih pơkŏn dơ̆ng. Yua anŭn anai met wa ah, tơlơi anai. Blung hlâo, kâo bơni kơ ta ƀă anih ta ƀă plơi ƀing ih hmâo krăp lăng video kơ mơi ră ruai anai, kiăng met wa ană khua ta thâo mưn, ta thâo ƀuh kơ abih bang. Anŭn anai mơi hơ̆k mơak biă mă, kâo tui ƀing ih hmâo tui duah, tui tơña, ayŏng adơi plơi pla ah, kơ abih bang kơ bruă hơdră, kơ tơlơi hơdip, kơnung djuai mơnuih ană Jrai ƀing ta hơdip ƀơi lŏn anai. Yua dah ta hơdip ƀơi lŏn anai, rĭm thŭn, rĭm blan, rĭm rơnŭk, rĭm gơ̆ laih, ta dŏ ngă hlŭn kơ kơnuk kơna, Yuan klin. Lĕ lu ta kơ met wa ta djai brŭ, yua kơ bruă hăng tơlơi lŏn ala. Lĕ yua kơ mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, yua kơ sang dŏ, yua kơ pô kiă kriê. Yua anŭn anai, ta mơ̆ng rơnŭk đưm đưm đă ră hlâo dih, ta ka hmâo amĭ ama, ka hmâo ayŏng adơi, ka hmâo kơnung djuai, ka hmâo khua kơ ta pô ôh. Yua anŭn anai, tơlơi anai, met wa ayŏng adơi ta đưm đă, đa djai pơ čư̆, đa djai pơ ia. Đa djai pơ drơi tlô, lĕ đa djai pơ anih čar tač rơngiao. Lĕ đa đuaĭ kơdŏp, đa dŏ sang krư̆ djai sang krư̆ lĕ đa. Tơlơi tơ kơ pô kơ ƀuh lu ayŏng adơi ta met wa ta djai yua kơ bruă tơlơi krŭ anai, tơlơi pơdơ̆ng hăng tơlơi gêh gal anai. Lĕ wơ̆t met wa ta mơ̆n, dŏ pơ čar Thái đa djai pơ sang čar Thái ta mơ̆n. Ƀôdah lĕ pơ Campuchia djai Campuchia ta. Đa dŏ pơ čar Mi dih djai pơ čar Mi mơ̆n. Yua anŭn met wa ah, tơlơi anai. Anŭn anai ta pơmĭn, tơlơi hơdip kơ ană mơnuih ta pơmĭn, yua kơ tơnap yơh. Kâo djai, ƀôdah yua kơ tơnap yơh kâo pơtô, yua kơ tơnap yơh kâo mlŭk mơgu, hmâo ôh met wa. Abih bang. Kiăng ta tơnap, kiăng ta hmâo tơlơi rơgơi, kiăng ta tơnap, kiăng ta hmâo tơlơi hluh lu. Yua anŭn anai. Anŭn anai ih ƀuh sa čô mơnuih, ƀing mơnuih rin ƀun, ƀing mơnuih tơnap tap. Ñu dŏ gir, dŏ run, kiăng hmâo tơlơi hơdip rĭm jơ̆p mông. Samơ̆ tơ hmâo tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, hiư̆m pă, ñu hơlŏ hơdơr kơ lĕ dong, kơ abih bang bruă kơ ñu tơnap tap anŭn. Lĕ ñu kơ hluh mơ̆ kơ amĭ ama, hluh kơ ayŏng adơi. Mông anŭn ñu wơr yơh. Yua anŭn tơlơi anai kâo kiăng ră ruai ayŏng adơi ta, ƀing mơ̆ng Việt Nam, tui duah, tui tơña. Ñu lĕ hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng adơi ta đưm đă ră hlâo dih đa ur krao. Đa rơbat hai jơlan, nao sa anih mơ̆n. Tơ ră anai đuaĭ čar arăng, đuaĭ čar Thái, đuaĭ Campuchia, đuaĭ truh pơ čar Mi, Canada, New Zealand, lu tơ ƀăng pơkŏn. Hơnai wơr bĭt abih kơ ayŏng adơi. Wơr bĭt abih kơ ayŏng adơi ană tring plơi pla ta dŏ tơnap tap. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih. Đuaĭ yua kơ bruă kơđi čar, đuaĭ yua hăng tơlơi đaŏ, arăng tŭ juă. Nao plơi dih, plơi dih tŭ jum, nao plơi dih, plơi dih tŭ jum. Anŭn lĕ ih thâo, kâo pô, kâo ƀuh met wa, kâo rơngot hning biă mă kơ ayŏng adơi ta. Dŏ pơ anih lŏn čar Việt Nam, mơ̆ng thŭn 21. Rĭm plơi yơh nao, đuaĭ kơdŏp, đuaĭ kơdŏp plơi dih, plơi dih tŭ jum, đuaĭ kơdŏp, kơdŏp plơi dih, plơi dih tŭ jum, tŭ jum nao dram ƀơ̆ng huă. Đa nao pơdŏp lui pơdlê đa, đa lui sang anŏ kơ đa. Đa lĕ hiu krŏng, hiu pia, hiu breh, arăng mă krư̆ kơ, arăng tah čăm piêng kơ. Đa hlâo đa kơ khăp ayŏng adơi đa đuaĭ pơdlê tlô. Yua anŭn. Tui kâo pô, kâo mưn, kâo ƀuh ayŏng adơi ah. Tơdah ơ hmâo ôh, ană kuar ta tŭ jum. Kâo, anai ñu kâo ƀu kiăng bruă ôh, kâo ƀu thâo đuaĭ hyu, ruă rui kơ bruă. Mă mơ̆ng thŭn 2004, mă mơ̆ng thŭn 2002 truh thŭn 2004. Ñu tui duah tui mă, kâo đuaĭ kơdŏp. Djŏp anih. Mơ̆ng blung hlâo kâo đuaĭ kơdŏp kơ anih plơi Ring, plơi Ring tŭ čơ̆ wai lăng čem rông tui kâo. Tui kâo ƀuh ayŏng adơi ta. Ƀu djơ̆ hơčâo kâo lu ayŏng adơi ta. Hơnai đa ƀing ñu truh pơ Mi lĕ ƀah. Mơ̆ng plơi Rơpai ta đa đuaĭ truh pơ plơi Luh ngŏ. Lĕ dong truh pơ mơ̆ng blung lĕ ƀơi anih plơi Kem Lian. Truh pơ anih tơ huyện Phú Thiện mơ̆n. Truh plơi Tơmăk, plơi Tơmŭn. Mơ̆ kơdŏp anŭn yơh. Hmâo plơi pla anŭn čem rông ƀing gơmơi. Ih ƀuh yơh. Leh dơ̆ng mơi đuaĭ yơh mơ̆ng anŭn dơ̆ng arăng thâo mơ̆ng anŭn hiư̆m pă. Mơi đuaĭ nao kah plơi Luh rih, plơi Ring, plơi Ring čem rông. Mơi lu ayŏng adơi ta, ƀu hmâo ƀiă mơnuih ôh. Mă mơ̆ng Krông Pa dih, mă mơ̆ng Sông Hinh, Phú Yên, Krông Pa đuaĭ truh pơ anai yơh, đuaĭ kơdŏp. Đuaĭ yua arăng ngă sat, đuaĭ arăng tŭ jum pơmă arăng khăp mă yua gơ̆ khăp kơ bruă kơđi čar. Yua arăng khăp kơ ană mơnuih. Ƀing gơ̆ tŭ jum, đa sang anŏ kơ hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă đa. Gil mă brơi anai yơh, brơi kơ ta čem, brơi kơ ta. Ƀơ̆ng huă ia, gil mă ia. Anŭn ta pơmĭn kơ ta ruă pran jua mă ayŏng adơi. Anŭn tơlơi anai kâo kiăng ruă ruai kơ lĕ. Yua dah abih bang bruă ayŏng adơi ta. Đa đuaĭ čar Mi, đa đuaĭ djăp anih yơh. Yua anŭn, đuaĭ tơnap hmâo mơ̆n ôh arăng kơdŏp kơ ta. Lĕ arăng truh mơ̆n đuaĭ plơi luh anai kơdŏp mơ̆ng mơ̆ng, mơ̆ng luh mơ̆ng mơ̆ng mơ̆n. Pô sang arăng hlâo đơi khăp kơ kơđi čar, khăp kơ ană plơi pla ta anŭn, khăp kơ ayŏng adơi ta anŭn, kơ abih bang ñu khăp ta hiư̆m pă. Gir kơ tơlơi plơi luh, kơdŏp mơ̆ng luh. Tui gah plơi luh ngŏ anŭn. Thâo khăp mă. Kơ boh plơi, đah hmâo trŏng pia anŭn trŏng, đah hmâo hlăp blang pia hlăp blang mơ̆n. Kơ lĕ tŭ jum, kiăng đah hmâo djăp mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Tŭ kơdŏp anŭn. Pơ tơbiă pơrơngiao anŭn, arăng ƀuh arăng mă anai. Čư̆ plơi yơh pia anai ih gơ̆ mơ̆ mă brơi. Mă ih, ih yap ñă tơm mơ̆ng sang anŏ gơ̆ anai tuh pơrơngiao. Hlâo đơi kơ khăp kơ pô. Yua anŭn ayŏng adơi. Yua anŭn tơlơi anai kâo mơi, kâo kiăng ruă ruai anŭn lĕ tui hăng tui kâo pô, hăng ayŏng kaih anŭn lĕ, mă pô hlâo dih mơi kơdŏp hrŏm mơ̆n mơi. Wơ̆t hăng bơnai yơh kâo ruai kơ lĕ, mơi kơdŏp sang mơ̆ wĭt anŭn. Plơi tŏ, plơi Sur, Sur A. Mơi kơdŏp lu anih anŭn, mơ̆ng đu đam plơi anŭn tŭ jum kơ mơi pơmă. Brơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Ta hrơi, đuaĭ kơdŏp pơtlê măt klĕ đih pơ sang. Đa lăm nŏ măt đih pơ sang ta hrơi đuaĭ pơtlê đa. Khĭn tŭ hăng plơi pla, yua dah arăng tui kuet lu đơi. Yua anŭn. Hơpô plơi anŭn tăm ta ƀuh, yua anŭn đa anai pia trŏng, đa pia breh, đa pia prăk, đa lu, yang čem kơ mơi hmâo tơlơi hơdip ƀơi anŭn. Yua anŭn. Anŭn anai ayŏng adơi ta mơ̆ng hơnai anŭn, kâo hmư̆ kâo ƀuh kơ lĕ anŭn ayŏng adơi ta mơ̆ng Việt Nam adơi tơña. Hiư̆m pă lĕ ayŏng adơi ta đưm đă rah hlâo dih, đa tơ anŭn, đa tơ anai lĕ thâo khăp ta wai lăng pơ wai. Tŭ jum anai hiư̆m pă lĕ ƀu thâo hiăp kơ lĕ, ƀu thâo ruă ruai. Đa, ta lĕ pưp, ta lĕ đa ƀuh ayŏng adơi plơi pla ta anŭn kăn hiăp tơ mơ̆. Yua anŭn kâo pap ñe ană kuar plơi pla. Kơ ană mơnuih ta. Leh yơh. Yua anŭn tơlơi anai kâo kiăng ngă kơ nglen biă hăng tơlơi ruă ruai kơ tơlơi hơdip ană mơnuih. Brơi ih thâo. Pơhmutu sa boh krua hăng čim klang kâo hmâo hmư̆ mơ̆n. Ayŏng adơi ta mơ̆n, mơ̆ng Việt Nam mơ̆n, ruă ruai kơ tơlơi anai. Anai lĕ jing kâo ruai kơ lĕ brơi ta kiăng ta thâo mơ̆n. Kăn kâo phat kơđi pô dih, kăn lĕ pô anai lĕ mơ̆n. Anŭn kâo kiăng lĕ lu mơnuih hmâo tơlơi tơnap. Ta thâo ta gir, ta dŏ kơnang kơ Ơi Adai. Samơ̆ pưp tơlơi mơak hiư̆m pă, ta wơr kơ Ơi Adai. Wơ̆t ayŏng adơi iâu gah ta wơr mơ̆n. Yua kơ tơlơi ta mơak pơmă yơh. Yua anŭn. Anŭn kâo kiăng ruă ruai anai lĕ, tơlơi anai lĕ, krua hăng čim klang. Anŭn tơlơi krua ñu anai, anai ta thâo laih krua kơnơ̆ng adôk rui. Hơpô čư̆ anai yơh ñu thâo mơ̆n. Ñu ƀu thâo tah pơdih pơ anai tơ. Anŭn sa drơi čim klang hiư̆m pă. Čim klang ñu lĕ hiư̆m pă lĕ ih dŏ rui anai ih kiăng ƀuh mơ̆ lŏn čar prŏng. Anai ñu lĕ ñu kiăng ƀuh. Anai hiư̆m ñu lĕ, čim klang lĕ ih čơ̆ ih kĕ ƀơi tơkai kâo anai kâo pă đĭ pơtlông dih. Brơi ih lăng hyu. Mơak pơmă. Tar ƀar anih. Samơ̆ ih pơkĕ ƀơi tơkai kâo anai ih ƀuh anăm mơak anŭn ñu lĕ. Ih anăm tlao hŏ, ih tlao hĭ dah ih lĕ trŭn. Anŭn ñu lĕ. Anăm yơh mơ̆ng anŭn yơh. Jing ñu kĕ ƀơi tơkai čim klang lĕ ñu pă čim klang bia đĭ hăng rơngit dih. Hiư̆m pă ñu lăng hyu tar ƀar lŏn ala prŏng prin pơmă mơak mơai tăm yơh. Djăp čroh noh, djăp tring, djăp kuar. Mơ̆ng anŭn hlâo đĭ ñu mơak ñu wơr laih čim klang pơtă kơ ñu anŭn. Anŭn brơi đa ayŏng adơi ta thâo. Ñu wơr yơh. Mơ̆ng anŭn ñu tlao yơh, tlao hŏk yơh, tlao hŏk đa jing ha hiư̆m pă anŭn ñu lĕ trŭn pơ lŏn yơh. Yua anŭn ayŏng adơi. Anŭn tơlơi anai ta thâo. Tơ kơ hmâo ruă ruai đưm đă ră hlâo kar kaĭ mơ̆n. Truh rơnŭk ayŏng adơi ta anai. Nao truh hĭ pơ Mi, đa nao truh pơ dih anŭn wơr bĭt yơh. Hlâo đĭ kơ mơak. Wơr bĭt hĭ hiư̆m pă. Lui sang anŏ, lui plơi pla. Lĕ hĭ yơh. Đa nao hăng tơlơi prăk mah. Đa nao hăng tơlơi pium tê. Lum ta, lum ta yơh. Tơlơi anai. Leh dơ̆ng hăng tơlơi đaŏ wơr bĭt mơ̆n, tơlơi nao hăng tơlơi mơñum ƀơ̆ng yơh. Yua kơ tơlơi mơak. Yua anŭn ayŏng adơi. Anŭn anai ană mơnuih ta ră anai anŭn kiăng ta thâo mơ̆n ayŏng adơi ană kuar. Kâo hmâo kâo ruai anai lĕ kâo ƀu djơ̆ kiăng phat kơđi ayŏng adih, ƀôdah adơi anai, met anai, wa anai ôh. Hlơi kơ dŏ, tui kơ hmâo ruai lu arăng adơi, arăng adơi tơña. Anŭn kâo lĕ mơ̆ng čim ă, anŭn mơ̆ng Plơi lĕ ñu čim ă, truh pơ dlai ăt čim ă mơ̆n. Kơ bruă ta ngă mơ̆ng pha rĕ. Mơ̆ng plơi ih thâo bruă, ăt ih truh pơ rơngiă, ih thâo bruă mơ̆n. Mơ̆ng plơi ta ƀu thâo bruă, ih truh pơ rơngiă, ăt kăn thâo bruă lĕ mơ̆n. Yua anŭn ayŏng adơi, rơkâo pap ñe tơ ih, dŏ kem ayŏng adơi plơi pla ta, mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih, mă mơ̆ng thŭn 2002, mă mơ̆ng thŭn 2001 truh thŭn 2002. Djăp plơi, djăp anih kem, anŭn ayŏng adơi ră anai ƀu hluh tơ ih ôh. Ană tring plơi pla tơ ih lŏn čar Việt Nam, hơnai lĕ rơkơi djai hĭ, dŏ sang krư̆, djai yua kơ bia sĕ ñăm đuč, ƀu thâo bruă kơt ôh, hlâo tơ tŭ jum kơ ta. Yua anŭn ƀing ih hiăp lĕ kâo hmâo tơlơi rơngot mơ̆n, wơ̆t kơ pô, kâo hơdip yua ƀing ană djăp kwar djăp anih plơi, djru kâo tui hơdip lĕ kâo tui mă bruă pơkiăng hĭ, tui kâo pơdah hlăm ar, lĕ dŏng tơ ră mă hĭ kâo kơ nao krư̆ hĭ. Yua anŭn kâo ră anai ayŏng adơi ah, kâo jing mơi dŏ anai lĕ ƀu djơ̆ dŏ hmâo tơlơi rơnŭk rơnua ôh. Mơi dŏ anai kâo dŏ anai lĕ jing anih čar Thái anai lĕ mơi dŏ kơdŏp čang kơ đuč, ƀu djơ̆ čar Mi ôh. Yua anŭn tơdah ƀing ih kiăng hiăp anŭn kơt ih pơtă brơi hiăp anŭn kâo tui kâo pơhiăp, samơ̆ kâo djru dram gơnam ană kwar ôh mơ̆ ôh ayŏng adơi ah, kâo pap ñe. Tui kơt kâo hmư̆ ƀing ih tơña, kơt ƀing ih ruă ruê anŭn kâo či ruê glĕ lĕ pơthâo pơ ană kwar ayŏng adơi plơi pla ta brơi ta hơdơr glĕ. Kơ tơm đưm rơnŭk hlâo dih. Mơ̆ng anŭk lŏn čar Việt Nam dih arăng tui ngă sat kơ ta. Yua anŭn ayŏng adơi ah. Anŭn tơlơi anŭn kâo ruă ruê tơ anŭn kiăng ta thâo mưn ƀuh pơklă. Pih păng bruă mơ̆ng ta hơdip mơ̆ng plă mơ̆ng đưm đă ră hlâo yua hơget lĕ. Yua ta đuaĭ tơlơi đaŏ, tơlơi khăp ană plơi pla ta tŭ jum kơ ta. Samơ̆ lĕ ră anai lĕ truh pơ čar arăng lĕ wơr hĭ pih păng bruă kơt ta arăng mơ̆ tŭ jum kơ ta. Tơlơi anŭn yơh. Ta rơngiă kơnuih kơ ta ayŏng adơi ah. Anŭn wơ̆t kâo pô, kâo dŏ tơlơi tơnap mơ̆n, wơ̆t ƀing ih dŏ čar Mi hmâo tơlơi rơngai. Anŭn arăng brơi ta, Ơi Adai ñu tŭm tat lĕ kơ ta. Ñu brơi kơ ta, ñu biă čar rơngiao lĕ kiăng ta hmâo tơlơi mĭn. Kiăng ta hmâo bruă mă. Ƀu djơ̆ ôh ñu brơi lĕ ta kiăng ta rơwen hĭ. Kiăng ñu biă pơ čar rơngiao lĕ ñu kiăng ta hmâo ngă kơ̆ng lĕ hăng tơlơi đaŏ. Lĕ tơ̆ng thâo tŭ jum ayŏng adơi ôh gah, thâo hiăp čuh lum kơ ană kwar plơi pla ta. Anŭn ñu kiăng. Samơ̆ ta nao hĭ kriêp, nao kriêp anŭn, bruă kơđi čar ta kăn pơdah, bruă tơlơi đaŏ ta kăn ruă ruê, tơlơi čuh lum ană ayŏng adơi plơi pla dŏ tơnap tap kăn ƀuh, yua anŭn yơh. Ayŏng adơi plơi pla. Ană plơi pla ta ñu ƀuh kơ ta. Anŭn mơ̆ng anai hlâo pih mơ̆ng ayŏng adơi ah. Tơlơi kâo pơhiăp anai anŭn, kâo sĭt nik anai ñu hlơi thâo hluh, anŭn tơlơi Jrai anŭn hluh, hlơi đa ƀu thâo hluh, kâo pap ñe. Kâo pơmôtô čim klang hăng čim krua. Pap ñe. Tơlơi krua. Čim klang hăng krua dih tơ anŭn yơh. Hlâo dih tơlơi hŏk. Djăp čar, djăp anŭn ñu ƀuh anŭn klang biă dih jơhung tlông. Ñu tlao yơh. Kơ tlao hiư̆m pă ñu lĕ trŭn. Ƀuh hmâo pha ria ayŏng adơi ta. Đuaĭ čar arăng laih. Hlâo dih hŏk mơak nao hăng tơlơi ñŭm ƀơ̆ng. Nao hăng tơlơi ñŭm ƀơ̆ng hiư̆m pă. Lui sang anŏ, lui plơi pla. Wơr bĭt yơh, jing lĕ trŭn yơh. Anŭn mơ̆ng anai rơkâo pap ñe, mĭt wa, ih trŭn lĕ ƀôn lan kâo hŏk mơak ƀing ih. Krăp lăng video, lĕ kơ mơi mă ruă ruê anai. Hmâo mơnit mơ̆ng kâo.